Bekase Mang Cek Bicek masih mantep digerebek. Sudem belari dari rumah pado tanggal 10 Februari 2025 sekiro jam 5 sore, Rian Kurniawan, salah sikok wargo yang balek di Jalan Haji Gubernur Bastari, Kecamatan Jakabaring, Palembang, laju membuat emek korban Desi Arisandi bikin laporan polisi di Polrestabes Palembang. Bujang benamo Rian Kurniawan yang balek di Jalan Haji Gubernur Bastari, Kecamatan Jakabaring, Palembang, dilaporke sudem belari dari rumah. Atas kejadian tersebut, emek korban Desi Arisandi laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi dengan harapan anaknyo biso balek lagi ke rumah. Nurut keterangan emek korban, anaknyo keluar dari rumah pado hari Senin, tanggal 10 Februari 2025 sekiro jam 5 sore, sambil nenteng tas kepunyoannyo yang idak tau ke mano arah tujuan. Desi jugo jelaske, sebelumnyo Rian samo adeknyo pernah cekcok mulut yang idak tau apo masalahnyo. Mek korban jugo sempet nanyo kawan dekat anaknyo, samo nanyoke dengan keluargo yang lain. Cuma idak katek yang tau keberadoan Rian. Desi nambahke dirinyo jugo pernah nelpon ke nomor HP Rian, cuma idak aktif lagi. Bisa hilang tu ya? Pergi dari rumah setengah jam 5 tu kan. Nah, dak ngomong, dia bawa tas. Sampai sekarang dak kabar. Pernah cari. Cari di mano ya? Dia cari ke KM 14, ke Plaju, ke Kota Batu. Dak ketemu. Dak. Nanyo keluargo lain dak kita? Sudah, sudah ditanya galo keluargonyo. Cak mano? Dak katek. Katek, eh? Sebelumnyo ado masalah dak samo kito di rumah? Dak katek. Cuma kato adeknyo tu, ini katonyo, "Pergilah kalau nak pergi," katonyo, "dak usah balik lagi," cak itu nah. Oh, berarti sempat ribut dengan adeknyo. Dak jugo ribut. Terus? Adeknyo bengong cak itu kan. "Nak ke mano ini, Kak?" "Nak pergi," katonyo. Katonyo, "Dak usah balik lagi," dia adeknyo. Masih sekolah apo anak kito, ya? Kalau yang dio lah tamat kuliah. Oh, lah tamat kuliah. Bak ini laporan mek korban sudah diterimo pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.